Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nonse achinyamata, dzina langa ndine Lazaro. Ndikuyitanani kumacheza ukambirana nanu za gawo lanu pa zitukuko zoposa 500 zimene natambasula mu State of the Nation Address yanga lachisanu lapitali. Ndiye ndikuyitanani nonse amsinkhu ochepera zaka 30 kuti mudzatengepo gawo pa macheza ameneyo. Machezawa adzakhala live pa masamba anga mchezo apa Facebook ndi pa X, pamene mudzathe kufunsa mafunso ndi kupereka maganizo anu ndi achinyamata 100 omwe adzakhale nane mu Town Hall nthawi imeneyo. Macheza ameneyo adzayamba 2:30 masana lachisanu lubwerali pa 21 February. Tiyeni mudzakhale nane limodzi kuti tipitirize kupititsa zitukuko zathu patsogolo. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.